Қазақстан қараңыздашы, маған Қазақстандағы ең үздік тиктокерлердің бірі Батыр Уайттың өзі маған суретін сала аласың ба депті. Жарайды, Батыр, айтқаның болсын. Оқырмандарым сіздер де лайк басып, оны комментарияға белгілеп отырыңыздар. Ал достар, мен салып бітірдім. Ал енді Батыр Уайтты өзің комментарияға белгілеп лайк басып кетіңіздер. Сіздің оқырмандарым, енді тағы кімді салайын, немесе қай тиктокерді салайын, комментарияға жазып кетіңіздер.